denai ko ta siro kini tuan kau ulang balik mencari muka kadiri denai cendol ndak masalah tuan dulunya sekarang hati tuan bakato sakinan dene tangguangkan tuanlah lupa layang-layang tuan dulu denai nan menganjungkan tinggilah taga tali bisa menape janji usah tuan membuenyo jika nak bisa kadigarokan usah tuan bakelo-kelo lama deh tuan ndak katuju di denang ndak mungkin pisang babu dua kali. Mencari muka kadiri denai cendol ndak masalah tuan dulunya sekarang hati tuan bakato sakinan dene tangguangkan tuanlah lupa layang-layang tuan dulu denai nan menganjungkan tinggilah taga tali dulu denai melupakan jika nak bisa menape janji usah tuan membuenyo jika nak bisa kadigarokan usah tuan bakelo-kelo lama deh tuan ndak katuju di denang ndak mungkin pisang babu dua kali.